Medale wręczać będą Andrzej Jelec, wiceprezes Europejskiej Federacji Kajakowej i team lider Słowenii. The medals will be presented by Andrej Jelec, Vice President of the European Kayak Association, accompanied by team leader of Slovenia. Miejsce trzecie. Medal brązowy w konkurencji C1x3 mężczyzn za 23 mistrzów z Europy Junior Godzinowców za 23 Wielka Brytania. Bronze medal goes to Great Britain! Luke Roy and Coach Rosendahl! Miejsce drugie. Medal srebrny to najwyższa Europa w konkurencji C1x3 mężczyzn za 23 mistrzów z Europy Junior Godzinowców za 23 Francja. Silver medal goes to France! Steven Debicki, Johan Sochon and Johnny Edison! Miejsce pierwsze. Medal złoty do mistrza Europy w konkurencji C1x3 mężczyzn mistrzów Europy Junior Godzinowców za 23 Słowenia. Gold medals and European title goes to Slovenia! Zika Lihotzova, Nils Sporcic and Luz Janovi! Prosimy o odebranie hymnu Słowenii. Please rise for the national anthem of Slovenia.